Hai semua. Tembaru kitai begulai enggau aku Juliana Ambu. Nama berita kita sehari tu? Arap ke berita kita manah selalu gerai selalu. Okey geng, aku benung purut empasa. Daun empasa tu tanam aku empu ba tebing kapal tungkang neh nyabut upa kechala nyemigi gil. Aku ngai ngambi duku kapal kin lelak kebo-kebo nyadi ku entun aja lah upa kechala nya. Bisi bungai, kita meh bungai iya siti. Bala mayau ku tu neh nemu nanggau kini kini ku bejalai kebun ku enggau kiok ku enggau kiok ku enggau. Nya manchal manchal ku aku. Ha tu daun pasa kitai enggau upa kechala. Nyadi pasa tu legi daun pasa tu ke gulai aku upa kechala. Panduk style indai aku suba. Tu resipi indai aku. Tu bala maya selalu manduk daun empasa. Cuci dulu daun empasa guys. Okey geng kitai deka mela upa kechala. Uhh kurang pandai mela upa tu upa kechala tu. Jadi aku gaga aja lah semampu aku. Okey. Uhh pateh. Upa kechala gulai daun indai enggai aku nganta laban udah tuai. Salah iku ka aku nganta ngambi enda tuai. Neh ga aku madah aku enda pandai ngepa nama tu ngulih aku upa ito nah. Nang tu pandai. Eh bayak tu ulih ulih aku ti suba nama lalu. Minta ampun geng nyau pechai tu. Minta ampun, minta ampun. Hmm, cukup lah tu kena meli daun pasak. Lalu guna tu kering. Ku mega bisi daun iya. Daun ke daun bungai, bungai kechala. Okey geng, tu rendam ku ai dulu. Nyangka dalam tu bisi bisi indu utai. Awak ai pansut kita rendam dulu. Masuk ke safety dulu. Nai ke baju kena getah pasal. Mayuh meh daun pasa kitai. Berapa pun ja tadi dua uhh ba sepun aja. Pasa tu manah gin. Sepun ja nyampau tu. Okay. Laki aku peminat daun pasa. Cukup minat daun pasa laki aku. Tapi ku enda kala manduk ke iya style beketu ngelama tu tutuk guhing aja. Guhing angkai. Nyadi sekali tu ka manduk iya kusuk atau tutuk aku pun nemu. Kinek agi. Asai ku tu enda tutuk aku, tu kusuk aku. Tu style indai ku. Daun pasa panduk chara indai ku, resipi indai ku tu. Meh manah daun pasa tu. Pasa tanam ku empu tu tapi enda mayuh. Daun pasa tu pun manih ku aku. Tu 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 ah. Bisi ke mihah nya ka ke kelas ikemik daun nya. Aku nang minat kemik daun nya. Aku minat ke beketu. Laban daun pasa tu lebat. Mimit pun baik kita nyadi mayuh nya. Laban tu nya. Ha? Okey, kita terus meeting ah. Ok geng dah tembu di iting kitai diatu aku deka ngusuk iya. Aku ngusuk bagi dua laban tu mayuh amat laban timpa aku tu mit jadi kitai bagi dua. Timpa aku alai mayuh siti tu aja nyadi ku ngena garam ngambi iya senang digusuk kitai. Enti bisi chapan nyamai agi ngusuk agi. Diatu jarang aku bisi chapan. Ti enda chapan laju agi ulih sekali. Enda tangguh tu ulih ke pia. Tang iya lama mimit ah. Kelia sigi ngena chapan kelia. Nyamai digusuk laban daun pasa tu muda. Daun pasa kitai udah tembu digusuk aku. Haa. Okey kita teruskan manduk iya. Ok geng, minyak dah angat kita masuk ke puso. Anang ngau sengkalan kami, sigi gaya. Kita masuk ke santan, cabai, bawang putih enggau upa serta lauk santan. Ok geng, nya udah layu. Kita masuk ke daun empasa, daun ubi, daun jabang. Ihau. Ok geng, kita masuk ke ai. Ihau baru. Ok geng, kita masuk ke penyedap, bisi penyedap, maggi cukup rasa, micin enggau gaham. Kita masuk gula senya sesuduk mit. Ok geng, ku ka nyepek dulu cukup kena gaham micin iya, kita nyepek iya. Ok, semua cun. Ok geng, daun pasak kita udah mansau. Aaa tu resipi indai aku. Arap ke laki ku suka lagi. Ok, nyadi tu mayuh mimit pandu aku laban bisi ika aku ditu. Iya start kerja ditu kemari enggau laki ku ba Osop din. Tada. Ha, kenya penampakan iya. Simple aja resipi orang lama. Okay geng, minyak dah ngai kita masuk ke bawang merah menu kedua kitai asi guring kuah retek. Masuk ke cabai bawang putih enggau pusu ke udah tuchuk kitai. Jadi kita masuk ke buah retek. Kita masuk penyedap minyak betu. Kita masuk ke asi chelap. Ha. Asi kemari enda dempa tu. Behapi, behapi kemari ke. Kan nak makan mi, makan mi enda dempa asi. Kita masuk ke kicap kena ada asai. Mulih ke warna ada asai ke tu. Makin enda, mana enda. Tau. Kita masuk ke kicap pedas manis. Ha, kicap pedas manis. Dia bisi pedas. Tapi tu ada bisi ni cabai itu gua aku tak ada tepi. Engkau kak kak pedas gik gak. Bisi manis ni. Masuk ke penyedap baru. Aku nak nak garam, aku nak nak micin, aku nak penyedap aja. Okay. Okey geng, menu kedua kitai pen udah mansau asi guring buah retek. Tanpa garam, tanpa micin cuma ngena penyedap rasa enggau kicap aja. Tada! Nya ga asi guring kitai geng. Okey, kedua menu kitai udah mansau asi guring enggau daun ubi. Nyadi kitai perlu nganti cuma nganti orang ngetu tengah hari. Laki aku enggau ika aku ngetu tengah hari. Makai kitu lagi. Okey, stay tune terus geng. Stay tune, stay tune terus sampai ke ujung video. Okey, ika enggau laki ku pun udah ngetu, baru ngetu dua iya. Jadi, ku nunik nining. Buai buai buai, ku aku madah ga nining. Okey, supaya terus makai. Terima kasih au ngagai kita ti selalu meda video aku. Anang enda ingat like, komen enggau subscribe channel aku Channel Jelena Ambu. Okey, betemu baru kitai ba ni video. Dadah semua. Bye bye. Terima kasih. Mayuh-mayuh.